Au kerea meu taura na gauna oqo meu vakavinavinakataki kemudou ena nomudou lomasoli, ena nomudou solia nomudou gauna, na nomudou iyau, mo dou mai vakayagataka vei ira na nodatou goneyalewa, ratou na nodatou sotia, ratou na vakarau matataki kedatou tiko ena mataivalu ni na qito i valagi. Kila ni dui tu na nomudou osooso vakacakacaka. Ia au dua na ka na noqu marau ni dou sa liutaka tiko na noda tuberi vei ira na liga ni wau, vei ira na nodatou sotia ena veiliutaki vinaka. Sa vaqo na kena irairai. De a vakabauta tu ni dua na gauna sa na matataki Viti yani na nodatou sotia na marama me rawa tale ga na veisisivi ena qito levu i Niusiladi ena loma ni vica na siga sa tu mai liu. Au taura na gauna oqo meu vakavinavinakataki kemudou kina, noqu masu me na vakalougatataki kemudou tiko na Kalou ena nomudou matavuvale kei ira na isolisoli era tamata yaga, me ra tamata dau veiqaravi me vaka dou sa vakaraitaka tu ena mataka ni siga nikua. Au mai dua tu noqu vakavinavinaka vei kemudou na veiliutaki, loma na kanala vata kei kemudou na gone turaga ni valu sa sini balavu sa vaya na kena levu. Vinaka, dou sa tiko na goneyalewa. Dua na Band Aid au a lako kina i Lepanoni, se bera sara dua vei kemuni na gone qo e sucu. 1984. 1984, au qai tiko dua na location ina B Company, Lakeba, 1-11. Vo na checkpoint vaqo e tu, mo dau tiko na commission. Na lala ga ni gone commission i cake qai dua e vola tu kina. Your decision is a desire which determines your destiny. Se dau guilecava rawa na ka. Kei na bogi au dabe tu, au sarava tu dua na clip ni yaloyalo, Steve Harvey, e tukuna o koya, to dream is the coming attraction of what's to come. Na nomudou tatadra na ka dou a vinakata dua na gauna, to dream. Me dua na gauna mo dou mai sotia, dou a tadra dua na gauna dou sotia. Sa yaco na tadra dou sa sotia. Dou qai rai tadra tale beka dua na gauna mo dou lai, mo dou qito. Me dua na gauna mo na matataki Viti, se matataka na mataivalu, se cava ga, mo na lako i valagi. Sa vakaraitaki mai vei kemudou ena siga nikua, sa na vakarau mai vakavotukana kina na tadra. Na tadra nomudou na lako i valagi. Io. Ko na ka e dau volai tu mai, ko a raica mai Lepanoni ena 1984 ya. Sega dau yali vakadua vei au. Ni dau vakasamataka lesu na noqu ilakolako mo yaco mai ke. Na ilakolako na noqu yaco mai ke, au vakatautaka sara tu ga na noqu vakatulewa. Na noqu vakatulewa, na noqu vakanananutaka tiko na noqu tuvatuva. Au sega ni namaka. Ia, na noqu vakatulewataka ga na noqu toso kei na vanua au a lako kina, o ira au a vakarorogo kina, o ira au talairawarawa kina. Oqo na kena icavacava. Na vakatala kina vei kemudou. Sa da na lako vaqori, sa da na bitiviti, da sa na lako yani. Levu na ka da na lai raica, levu na ka da na lai rogoca. So na gauna sa da na lako i rara, sa na kaukaua beka na qito. Sa na dui lako mai na noda nanuma ga o keda vakataki keda. Na vanua ya sa na qai lai vakayagataki kina na nomudou vakatulewa. Vata na vakatulewa na cakava, ena qai vakatautaki na nomudou qaqa. Rua ga na ka au dau vunautaka tu na noqu bula vei iratou mada ga na noqu vuvale. Iratou mai na noqu vuvale mai na koro vata ira na vanua o Macuata. Dau tukuna sega ni dua na ka e sivia na talairawarawa kei na vakarorogo. Kevaka ga da sa talairawarawa, da vakarorogo, da muri lewa, ena sega vakadua ni dua na dredre na sotava ena nomu bula. Dou sa vakarau lako qori, sa ratou vosoti iratou na nomudou veiliutaki, o ratou na dodonu ni veituberi. Sa dou na vakarau lako qori. Na vanua qo dou lako ni rara. Keimami kece qo, keimami sa na tu mai tuba, keimami sa na raici kemudou tu ga ni loma. Sa na vinakati kea na dou vakarorogo, na talairawarawa, na ka ga dou rogoca, dou lai cakava. Dou vakarorogo vei nomudou kapitani, dou lai veilomani, dou nanuma tiko na isulu dou sa dara tiko qori. Lewe levu na lewe i Viti, ira na gone yalewa, era via dara tale ga na isulu drokadroka. Io, kemudou mai na lewe levu na udolu ya, kemudou qo dou sa kacivi mo dou na lako yani. Kemudou dou na nekineki ga mo dou mai sotia. Ia qo dou sa lave cake tale e dua tale na vakatagedegede. Sa na qai kuria ga na nodra sasaga o ira na tiko mai tuba me ra saga na vanua dou sa tiko kina qo. Ira tale ga na gone yalewa era tu qo i tuba, sa na dua na ka na nodra via curu sotia me ra mai qito. E kemudou sa kena isevu mo dou sa lako. Dou sa lako qori, dou lako, dou biuta tu mai ke, au tukuna tiko vei ira kece na veitimi kece era lako. Ni dua na timi sa lako mai lako i valagi, biuta tu mai na vale vola qo, biuta tu mai ke vei au. Na lomaocaoca, na kakua ni dua kauaitaka na vosa, so na kaseti kemuni, so na ka va, biuta mai ke vei au. Qo na kena vale qo. Ni lako, ni lako na galala. Lako na galala me kua ni dua na ka vakataotaki. E? Kevaka e so na dou, so na veivosaki, so na cava, biuta mai ke vei au. Ni o ni sa lako, ni o ni sa lesu mai, lesu tale mai ke vei au, mo rawa ni solia, lesu tale yani vei kemuni. Ni solia tiko, au solia ibalebale tiko ya, so na gauna dou vananumi keda tu na noda nana, ai da lakolako lai qo, qo, qo. Biuta mai ke vei au. Sa lako qori, na lako vata kei na isulu a dau, a sa tereni o dara tiko. Kei na ka e vukui kei koya e talai koya na mataivalu ni Viti. Ko tale ga nanuma dua na ka. Ni o lesu ga mai ke, tou na qai mai sota tale. Au sa vakanuinui tu ni dou na lako, dou na lako ena qaqa, dou na lesu mai na qaqa, keimami na marautaka. Au mada ga sa dua na ka na noqu marau, a diva mo dou a lako mai na noa. Au sa veiwali vei vuni komada. Au tukuna me ra toa lako mai nikua. Sega, me ra tiko i ke o ira na yaraqele, ira na veteran, ira sotia luva isulu. Me keitou me talaci kemuni. Ni qai rogoca kina na vosa na tukuna o ira na kena dau. Ia, rai lewa tuvatuva beka ga ni Kalou me nomudou siga nikua. Dou lako mai, a qai tukuna tiko na vu ni ka sa noqu, dou rairai vinaka. Sa marau sara tiko ga na yaloqu niu kila tiko na rai nodratou siga ga nikua. Keirau vata na marama na kanana, keirau dau kila tiko na iroi bolo keirau na Siga Damu. E? Au sa vakanuinui vinaka nomuni lako, rogo na yalewa. E sega tale e dua na ka meu tukuna, au sa marau ga. Kevaka e donu na lewa, dou na raica na yadrau i keri. Na saga na noqu kaukaua meu gole tale ga yani meu lai sara qito. Sa caka tiko na veitalanoa. Kevaka e sa donu, sa da na qai lai sota yani keri. Dou kalougata na nomudou lakolako. Marautaka na nomuni lai qito. E, marautaka na nomuni lai qito. Dou tukuna tu na vosavosa mai Macuata. Seize the moment. This is your moment. Seize this moment. Maroroya qo. O tagane sega ni lesu tale mai. Sa na rawa ga ni toso i liu, sega ni lesu tale mai. Dou vakavinavinaka ni ra tiko qo o ratou na kanala, o Kanala Ben, tiko qo Mem Silipa, ratou tiko na ka ra sa veiliutaki vinaka. Sa ni kalougata. Era sa tiko ratou na veiliutaki qo, ra sa ni rai tiko kina. Keimami qo keimami sa pasitaka tu na line. But as Commander in Chief, kila, I'm always thankful to see raici iratou na officers tou tiko qo. Vei au, I'm confident that if I leave this office, I know that the RFMF will still always be the most prestigious and honoured institution in Fiji. So, with those few words, all the best.